You're so disgusting. Oh, the country road. Yuh know, I show dem the condition of the road. So yuh nuh put up. We got lunch. But we done lunch at dinner time. Yeah, yuh see all the cheesecake? She nuh eat one piece at the hotel and now inna crave fi it. We haffi spend how much money fi it, yuh know. What you mean how much money? Cheesecake is not that expensive, Mario. How much you want cheesecake? How much you want whole one? Eh? How much you want seh fi whole one? 5 grand. 5,000? Yeah. And yuh nuh get it free. Oh yeah, I get it free. Because it, yeah, that cheesecake was not free. And you're in all-inclusive resort. You pay, but it's free. It nuh free, you pay for. No, then you nuh eat it, what you pay for? It's included. So you pay for it to carry home. Carry home. So why yuh nuh carry home? Look how much yuh put pon fi yuh plate and couldn't even eat it, yuh dash it away. Cause mi eat other food. Because you're so disgusting. But yuh nuh take none. It no matter. Mi take other things. I know yuh deh kill with cheesecake. I still have the video too. Anytime mi see it, mi grieve. Anytime mi see video, mi grieve. Me. Remember, I don't drink. No drink? No, suitcase, yuh nuh see bag when pack dem in, yuh know seh in likkle luggage bag, the cream one. When did they take it? Dem tek your bag, Mario? Mm-hmm. That's bag. That same bag there. Yum, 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 yum. My food. Yes, boss, buddy, come here now. Hi. Yo, mi top deh inna deh, yuh know, man. Mi top deh weh deh inna deh, yuh know. I think I die for you. Huh? Everything, officer. Mi think a customer thing yuh give away. I buy a food, yuh get a banana, yuh know? When put up the sign seh yuh have customers appreciation day, then yuh can't talk. Eh. Yeah. So buy one and get one. Some change. Yeah, come on, I like that. When yuh seh buy one and get one, customers day. Yeah. Really, yeah. Listen, I video, yuh have video in place, give mi a little loan. Yo. No, that mi a ask yuh, just say yes or no. No, man, just give mi food, man, and easy. What kind of fool business yuh inna, Parry? Man, mi a tell yuh seh yuh can't talk to mi, yes, man, yuh have to check mi off here, man. Off here, man, yo, yuh see breeze a blow. Yuh can't talk to mi inna crowd. Where officer? Where officer? Go back prison early this year, yuh know. Mama tell yuh that, yuh know. That mi a tell yuh. So let me send a big shout out to the Sandals South Coast crew. They're locked in. Lady Money. So, so mi nice, man. Just put yuh on one side. Why, why not? Put yuh on one side. Wait, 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 hold on, you're lucky. Put it in there, man. Ah, why, why not, man? The garlic strong inna it. Yuh see garlic, man? A kill him and kill people, yuh know. Garlic, onion, and garlic not there. What? Mi nuh want that thing, man. Right now, mi must smell like mi good at drop down. Yuh short a one plate, yuh know. A two, mi can't get it. So this is what you call roast yam. The sun's so hot, one thing, father. Think yuh have after. You're supposed to turn it sideways. It doesn't. Look how they roll. Good. Everything always. Yum, yum, yum. Oh, yeah, build a website for me, yo. It's Barbara from Sandals South Coast. I'm promoting your restaurant. Security Marvin and Shannon. Yeah, man, we have put up on something. What you call it? YouTube. Canoe. Yeah, man, on YouTube, man. One bredrin come and come, one bredrin come and come set up if yuh want the opinion. Real potato, yeah. Come something, keep yuhself close up and stop any problem. So, hey, man, I look at that. Eh? Man, no, no yam a what day, man, I talk to you. A yam yuh want come give it today? Yeah. What yuh want come give it? Yeah, man. Yeah, man, but where? Mount Peller? Mount Peller? Mount Peller? Body thick, body firm, body clean. Make mi haffi take a seat and a breathe. She tell mi her man black and cement. Okay, take it down. Take it down. Ladies and gentlemen, hold on. All right, you want mi share next one before mi put on fish pan it? Yeah, man, you can share, man. These aren't the ones with bananas. What kind of bananas are these? I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God. You want banana? You want banana? That's what you have to sell off here, man. You can't buy one banana. No, we nah go eat all of it. You mad? So, a she alone eat banana? We nah eat any banana, honey banana we eat. You know seh, that's why mi tell yuh seh yuh go prison early, easy. Honey banana we eat, man. We who? We. I know you. You say we. Hey, anything, talk to him. About what? Tell him seh mi haffi seh we. Tell him seh right now, if mi seh mi alone, yuh cuss. Tell him. When yuh seh we, we a deal with, We, we. Mi haffi seh we. Yeah. Don't worry yourself. If mi nuh seh we right now, no, man. Don't worry yourself. You say we when it's convenient. Miss, how long you gonna be here for? You ask yourself. Eh? There shall no evil befall thee. When yuh pass alone, still seh we. Yuh try to Yeah. To keep thee. No, still seh we, man. They shall bear thee up in their hands, lest thou dash thy foot against a stone. Thou shalt tread upon the lion. At 12 o'clock already? Young lion, yeah, and the dragon shalt thou trample under. Daylight, daylight from 4:30, you know. Therefore will I deliver him. I will set him on high, because he hath known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him. But mi come back, yuh nuh finish, man. I will deliver him. You a roast more? Eh? You a roast more? Will I satisfy. Yeah, man, put it up on the fire. My salvation. Roast pudding? You make pudding? You make pudding? No. You want one to go away? I want sweet potato pudding. No, I want one to eat, not to go away. How long you here for? Here for the summer. For the whole summer? I'll make you get one. Well, for potato you haffi roast now. You that? That one potato, you seh yuh 5 pound, you know. Mi know seh yuh nah eat too much. Saltfish for everybody. Saltfish run down pon the whole of dem. Which one enough for you? Which one of dem enough for you? 'Cause mi put mackerel pan for you. Right, a bump on it. You buy no drinks put inna shop yet? No, sir. Man. But we pass our day, you know, you know, there, you know. And when we pass? A Monday? A Monday we pass? Monday or Tuesday? Or a Tuesday? Tuesday. Tuesday. Tuesday we pass, you know, there. What time? Early. It was about 2. It was about 2. Yeah, about 2 o'clock. About 2 o'clock. What time yuh pass, Gabby? 2 or 3. We down at the hospital by, like, what, 3, 4? Something like that. Can't tell mi seh yuh pass at Tuesday 2 o'clock. I must inna evening hours. No, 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 late up, man. Late inna di night, him pass up. I know, I know. One, yuh pass mi one evening and mi tell yuh seh mi nuh have no potato. Weh went? This one. No, I tell mi, yuh ain't lock, man. Di place ain't lock up. When mi done work. And when yuh come here, Monday? Eh? Tuesday, man. Tuesday we pass here inna evening. No, mi and Shan come here, man. Mi come here Monday, so Tuesday yuh in there. Yuh sell off and gone a yuh yard, man. Tuesday evening, about inna 3, 3. That's when you go in the car to the camera. See you. Let's go to place. I mean, it's disgusting. I mean, Customer seh if mi nuh have no roast food, mi must stay here, 'cause dem, everywhere dem go, dem can get drinks and dem something, yuh see mi? Yeah, but dem a wait on roast and everywhere. Ah, but we right, a one stop restaurant, yuh know. Drinks and I want to know what keep closing. Set that one up on top of it till mi get the back. Tablets, cell phones, and accessories. Don't have the cash. Hold on. Leave something on my own. Yeah, leave something problem. Supply. Singa Blinga, 89 Great George Street, Camp Lamar. Telephone 955-93. Hey, seh deh pon di house? Two deh pon di house? My house. No, my house. Just call myself to my house and we make it. Put it, put it. Sit down and talk. When yuh make it? Next week good? Yeah, we give mi one day, man, we can. Next week Sunday. Next week Sunday mi make it, so mi have time to do that Sunday, so Monday morning yuh can. Pick up it Monday morning. Sunday, come in there. Pick up it Monday. So Monday, what would be Monday? So when yuh seh no tomorrow Sunday? No. No. The other week. Monday. So next week, how old this week? Sunday. Seven. So next week, next week, next week, yuh know, man. So this is start the beginning. So it'd be like the 10th, 10th or the 11th, right? Because next week Thursday is the 6th. Today last time. No, man, tomorrow last time, man. Yeah. So that's what I said, next week. Too late? No, that's fine. Hey, babes, I'm hungry. Bye. Wanga. I can't wait. Alright. And I begin. Can't wait. What do you mean I can't wait? Look at this yummy food. Yum. Now this is what you call food. What you gonna do? Oh God. See. Well, this is called downtown Montego Bay. We call it Clock. We're driving on, what's it, Clock Street, right? Uptown, Clock, whatever. Uptown, downtown. Uptown. Up, down. Whatever you want to call it. Further down is downtown. Oh, this uptown. Clock. We're going to Basco. Yep. See if we can get a park. If we not pull up. Is there one spot down there? Dem see we boss. Talking about the sugar booger flavor, flavor. Jarvis, shell YouTube. Ew. Security. I know there's gonna be work every day till we meet ends. Haffi turn it up on the weekends. Buss a toast to your real friend. Tell me what you're drinking, car. Good time, eh? Good time, eh? Good time, eh? High grade inna Rizla. Hennessy we a drink and a beat couple Sizzla. Gyal a wine up like a window. Jamie drive her crazy, but she a no passenger. Mi nuh smell like ginger. Couple beer, champagne, shots a tequila. When mi clip one finger, mi mek gyal boom flick like ninja. Time in, bun a spliff and circle yuh man. We have weed of ever.